Adissiatz! Encuei començament d'annada, autres lo còp darrier peu bon vòt de bona annada. Per l'ocasion, qu'es lo Sèrgi Chabrelí de Sent Pau que ve vos lo soatar a la mòda lemosina. E ben, bona annada, bona santat, segur. E si lo monde i an dit avant, te le respondèi parelhament. Dins la tradicion, se buiá la gota de l'an. Alòrs, qui qu'èra un pauc pus coratjós, lo buián lo mandin per el casse-crosta, e los autres, e ben, lo buián après marenda, que passava mièlhs. Qu'èra pas tot, mas qu'èra lo monde trabalhavan, sauf si veniá quauqu'un per soatar la bona annada, se plantavan per beure la gota, segur. Qu'es que, a perpaus de la tradicion dau país, lo Sèrgi pòt ne'n contar de la besunha. Entau, e vos auvi parlar de la còssa de Nadau, qu'es la que se brula, pas qu'es la que se minja. E que ne'n far aura? Seguetz las preconizacions dau Sèrgi se autres volètz passar una bona annada. E ben, lo jorn darrier, e ben, lo bocin que fau chabar, bon, lo bocin qu'un garda, oui, met de costat, e l'autre, ben, fau lo chabar de far brular, que demòra, qu'un fa brular tot lo ser, dempuei lo ser de Nadau, fau lo chabar de far brular lo jorn darrier. Per aicí qu'èra la tradicion de far una còssa de Nadau. E la còssa de Nadau que nos copavan, en tot copar un bocin de boisson blanc. E tot o i fa, mon pair o fasiá, e o copava, o lo copava entau lo 24, la velha de Nadau, e donc, quand mon pair moriguèt, ben, contunhèt, en tot o far entau. Tot verd, nos lo copavam, donc, lo 24 après marende, lo metiam dins lo fèr, en d'autres bòsces, segur, per lo far brular, e deissiá, l'ense deissiá la messa de mienne, que se disiá, e deissiá qu'o se copa, qu'o se copa en dos. Après, tot lo ser, deissiá per lo rei, lo 6 janvier, ne'n fam brular lo bocin lo pus long, ne'n fam, lo metem un pauc dins lo fèr tot lo ser. E l'autre bocin, lo gardem per l'annada d'après, per tota l'annada, lo fam brular, e donc lo 31 decembre de l'annada d'après. E ben, queu bocin que demòra, veiso. E lo qui, qu'es queu d'antan, quò demòra, e donc lo gardem, e oui, nos lo fam brular lo 31, e lo rèsta de l'annada, ben, nos lo gardem coma quò, e dins lo temps quò se metiá per, quand teniá una vacha que podiá pas se suitar, lo metiá un pauc dins lo fèr per que quò n'ane mièlhs, o ben quand teniá de l'auratge per parar dau tonèrre. E n'i a que metián dau charbon, dau tison dins lo galinièr per far póner la polalha. Contunhem. Aura, ai pus de vachas, donc ai pus besonh de lo metre dins lo fèr. E ben, qu'es tot. Aura, autres saubretz que lo boisson blanc a de la vertut. Mas un aigròt tot sol, e au miei de nòstra vegetacion, veiquí nòstra espècia de bois que sirá totjorn 'quí per boissejar au vent, la nosiera. E puei, visatz quela bèstia 'quí. Eh, fau ben que nos ne'n parlam de queu-'quí. Ben, qu'es pas quò una celebritat, qu'es a dire que qu'es pas una celebritat, perque coma o es tot lo temps a costat de nautres 'quí, nos ne fam pas atencion a se. E pertant, quand autres fetz lo torn dau vilatge, ben, lo plais mai que mai, e ben, quela bèstia, quela nosiera que vai trobar dins lo plais, un pitit cròs dins una muralha, e ben, una nosiera qu'un rat aurá trainat per aquí, tlup, que vai surtir, que vai far doas pitas banas a la prima, e ben, quò sirá la nosiera. Alòrs, aquí nos disem una nosiera. D'ailleurs, en francés, nos diram totjorn une noisetière. E jamai un noisetier, perque un noisetier, una nosiera, quò vòu dire tota la cosseda 'quí, tot 'quí rejan que quò fai, tot 'quí bois que partem, un nosier quò seriá bon nonmàs per un bois, mas 'quí qu'es una brava nosiera. Finalament, o es assez discret queu-'quí dins nòstra tradicion. Pertant, vos garantisse que per tot lo monde aquí, e pas nonmàs en Lemosin, qu'èra un aubre qu'èra considerat coma jovent. Aura, ben, per exemple, autreprener les femnas que meten de part, que designan les bonas fonts, e ben, per designar una bona font, per trobar la bona font ente fau 'nar per se garir de se malaudias, fau far brutlar daus pitits charbons de nosilhier, nonmàs de queu boès, perque queu boès, dins la tradicion, o es considerat coma un intercessor, o fa l'intercession, qu'es a dire que qu'es çò que vai vos aidar, que vai vos aportar lo ben e que vai vos aidar avec totas quelas fòrças qu'un sap pas tròp ente elas son, quelas fòrças, es quò telluric, es quò cosmic, ne sai ben ieu, mas, e quò n'es pas parelh, si la nosilhiera, e ben, n'i en a que son pus adrets que me, que fan entau de las forcias, i las prenen entau a doas mans, e qu'es totjorn en nosilhiera, e puei autres lo vesetz aquí que se pradelen dins lo prat, e puei que charchen las fonts. Mas la nosilhiera, ah, qu'es jovent, que vos pòrta chança, e ma fe. Allez, vau assaiar a mon torn de charchar las fonts. A un autre còp.